da bude što milosti prema nama
І зараз, коли мені маємо великі проблеми нарушу майки. Нарушу сутки майки за дитом спином. Треба непрестанно домовити бабію майки Божої. Да вона майка над майками. Помогте своїм сутки майками. І дитці нашої. Да вона буде заштитниця. Там буде майка, не може. Та доспі. Да контролюйся її, да оставити, да зачуваєте своє. Да вона все побуча майка і цариця Божа. Заштити нашу дитину. Найлепші храмові на землі подігнуті у Майці Божої. Найбільше храмова на землі подігнуті Майці Божої, яка непрестанно вабіє перед сином своїм за народ людський і жалить за своїм грехом нашим, а не божанський син не рекав. Све грехи, які учите на мене простичу, і в рулаху, я са милості Божої люди, а ви грехи на моїй майці, нечу так лаку обрати. Нас, коли ми знаємо, скільки людей у безумню спомне в силу святію, заїста многі люди не знають, що говорить, який Бог обрати в силу Майку Божу. То є страшно. То є найпокупніша склад. Ні, добре речено, соловка вражає, то є сатанська уловка. Крос то сатана лові нас, приповідка нашої і сватера нашої пака в Карпаті. Бог ружує повнені мрдяві речі, соловки, кула. Чоловік може бути не так добре і ревностно. А то говорить ружні речі і Богу кулі, і мрдяві речі нече се спасти. Сванє Бога дела, біче бачено і отбачено. Па завтра і каже, за сваку свою реч, мораче дати Богу воду. Речима своїм, каже далі Євангеліє, бічеш оправдано, і због речі своїх бічеш осуджен. Због оні молитва, бічеш оправдано, за це молиш Богу, таке обрости деяке. І због оні свої речі опаки, богохульні і як лоші, бічеш осуджен. Язики малі, уд, найманіші до людські, але найопасні, каже апостол Яков. Бог не сагреші язиком, та є сагрешені божанський чоловік. І заїсте на нас тако. Я знав много дивних людей, які сут добрі. І все тако фіно раде, і фіністру, і прима другими ближніми своїми. Але імею тако приняв язик. І страшно мені жалко. Оно, що є найлажче, а то єсте, ако владаш, ако твою, влада твоїм телом, влада чи язиком твоїм, а коли влада язиком, влада чи своїм людям. Не може язик так говорити оно, що ум не контролює. Само безумниці, так говорить, безумник, а що коли нема ума, говори не контролює. А то що вони, коли жало все одно, вони рівняють таке страшне і ужасне буле, і пісовке, і розпроше речі, і воно каже народ, демоніом є, все до тє жало. Pa danas kada mi čujemo hrobu ljudi iz čista mira suju, a jednom prilikom ja sam jednog čovjeka opomenuo neko čovječe, nemoj tako, neću više biti u vašem društvu, sovati. Kad sam sovo? Kad sam očet sovo? On ne zna, njegov um nije povezan sa jezikom, tako je džavo upravlja njegovim jezikom, a ne um njegov. I mnogo puta na nas tako se i dešava. Ljudi zaista, mnogo suju, i ne znam, zašto tu? Neka ovaj današnji svet i veliki dan. Molitva vas Svete Majke, koju mi ovdje smo skupili, da prosaga njeno uzbrojenje, tužno svečani dan, jer Majka Božja odlazi iz sveta, bude svima vam na korist i na spasenje. Neka Majka Božja pred sinom svojim moli stavu za oproštaj naših grehova i one učinimo delima, i jezikom rečima, i svakim drugim pomislima. Neka ona bude posrednica naša, i predstavljenica naša, kao što kažu pesme ovde, i čuvarka naša. Kad god je u nevolji, neko kaže, o, Majko Božja, spas. Majka, da, Majka. Neka čuva u našu decu. Neka čuva u ovoj crkvi. Naš sveti otac Sava posvetio je Hilandar njom. Ne za, ne džave. Ne Hristu, njom. Da ona moli štama.
Majke Božje, zamolimo u umu svom menju da oprosti naša bezumlja i naš jezik da čuva od loše reči zovke. I da ona čuva našu djecu i blagosilja nas. Pa danas kada mi slušamo ovo evanđelje koje kaže kada uđe Hristos u jednu kuću, dveju sestara, Marte, Marije, a to su bile sestre Lazara, koga je on vatrstvo posle 4 dana kada je bio on usnuo umrlo. Pa ona sestra jedna sede pod nogu i slušaše šta on priča, a druga spremaše hranu u kuhinji. Prva se zvala Marija, a druga Marta. I onda ona dođe iz kuhinje i kaže, Gospode, učitelju, moja sestra mene ostavi i neće da mi pomogne oko hrane što se sprema, oko onoga što ću te ugostiti. Kaži joj da mi pomogne. Šta tu ima Bože? Dobra sestra kaže učitelju da on kaže sestri. Neće ona da kaže svoje sestri, ne uvredi učitelja. Ne učitelju, kaži moje sestri da mi pomogne. A on, pun ljubavi i dobrote, kaže, Marta, Marta, za mnogo se brineš i trudiš, ali je Marija bolji deo iza hrana. Hrana i sve drugo propašće, a ono što je čula, božanska reč ostaće. Nebo i zemlja će proći, a reč moje neće proći, kaže Gospod. Pa ja ću opet obladneti, a ovo što dam Mariji, ona nikada neće obladneti, to će ići u večnost sa njom. Zato, mnogo puta ljudi rade pogrešne stvari, kada dođe svešenik u njihovu kuću, oni se toliko trude da ga posluže, da ga ugoste. A šta on priče ne sluša? A svešenik nije došao tu da kuća, da jede da se vodi, nego je došao da uči božanski čin, da osveti kuću, da blagoslovi. A čini mi se vama je manje stalo u toga, mnogo puta. I na mnogo mjesta sam ja sam to doživio. Sve to je zaista divno i veliko pred Bogu. Ali to je onaj Martin deo. Ali treba i ovaj Marin koji je važniji poštovati prvo Bogu Božje, a Caru Carevo, da sveštenik to svešte blagoslovi dom i vas, a vi posle, ako hoćete, počastite Bogu Božjega, to će biti Bogu ugodno, a ona spasnost. Nije ovo kritika, to je blagi i dobri savjet, da znate kako da činite, da ono što dobro činite, da bude pred Bogom, Bogu ugodno i prijatno, a za spasenje vaše. Neka vas Majka Božja uvijek vodi i uči i vas, vašu decu i neka njen sin uspješi njene molitve za vas i neka vas on blagoslovi, njemu hvala i slava. Amen.